si poga ne densa te tamina maslul ve anachas miyad bala otra ve anachas ba'alet kushato etmol ve ba'iton shel yom shishi כתבו על זה וראו לה וראו לה וראו לה אומרים שהנחש זריז וחלקלק כתבושות לא נמלטות ממנו עוד כולם יוכלו לשתות בפאב המלוקרק ובעיתון של יום שני תהיה תמונה וראו לה וראו לה השקרים הללו שאנחנו מספרים